sapati o le tua. Natu e au mai se mau me le afion pa ia le tua tu mua e tatu whawhiro inga le nita ia. Whai mai le whamtalanga le whaisalama o tā vita. Ana le se noa Yehova na ia te tatu. Ia whape atu lava Israel. Ana le se noa Yehova na ia te tatu. Ina ualanga mai tangata ia te tatu. O wala tō whololo ina i tātou. Ina o tupu tere no lātou wita mai a te tātou. O tātou ma le lemo le vai. O walo fia i tātou i le alia. O tafe mai le vai wha maua lunga i o tātou lunga. Ia whaafitai e Yehova. O lena le tuina atu i tātou ina e se ia i o lātou nifo. Wa so sola i tātou e pei o manu na i le matasele. Wha i manu. Wa motu matasele. I le wa so sola i tātou. Lo tātou so soani. O le suafo Yehova lea. O le na whaia le langi a toa ma le lalulani. I ia le atua i le nita e au. Whai mai le whamtalanga le whai salama o tā rita. Ana le se no Yehova, nai a te tātou, se manu ua lo fie i tātou i malama whainata. Pei tai, ana le se no Yehova, o le na wheso soani le soi fua mano tātou ora. Lea o tātou maua fia le neisa pati le manuia mai le atua. I ia leo le ama le leinu, o le atua e whaavara. Le neita e au, a velu leo whaatawaa, whaafeiloa i whaatoa le ngā wenga sa moa tuto tas, mai lava i lana au auna te itai au au, ia ale moana pasta wili papu, le wharetua ia tiana, a e mese le no whaalo, whaatai le ana le leio le atua, i lona a au malosi, na ia ta itai ia le soifua i le neita e au. Vi ia le ana le leio le tua e whaavara. I fia foi le ngāra e whaafeilo i atu, le autu stusi o le ngā luenga, e ngata foi leo le teu oroa, e maisi o lua a inga le nita e au. Vi ia le tua e whaavara. I fia le ngāra e whaafeilo i atu, e au whenga luenga malo lo manu malo, te ita luenga e fia ni raurangi. Maisha le au whenga luenga whai au ia o ao mo lātou aina. Fia le nganga e whaafilo i atu i nita e au. Le ngata fo i leo le au whenga luenga tu i ina mo lātou aina. Ti a kono i rona vaenga e lua. Ai maisha o lau wao sino le ngā luenga. O lo lātou whaia le whailo le tatalo o wale manumia o le tātou ngā luenga. Whaafilo e atu fo i le au talavou i tātou walo ma tātou whanau. I ia le tue le nita e au. Le suafa manu malo Iesu Keriso o te whaapea tuai ta lofa lava. Whaaptoa whaafilo inga le nita e au. Tātou atu upele o Samoa. Se ta maa, se tina, se uso se tuafafine, ua mawhai o na moa mai le ni au nanga. Ma tau te fia e whaafeiloa i whaaptoa atu i le nisa pati. I le suafa manu malo Iesu Keriso, ta lofa lava. Ia tu mau pere vi inga i le atua nei maso uma, e o lava i le whaavau lava. Amen.
ma le whaafitai o le whaamanu e fōi atu lava lea I atu ai. Whaafitai ta mai no lava arofa maro wanga lei. Ua mwhai ai o le taitai mai le soi fua o rongo ma mātou mafuta. I le nei tai a fō o lo lava sa patpa ia leo oe lo mātou ta mai. O le atu lo mātou tua ia ngāmpa ia o la fio. Tei tō ina I mātou I le mwhaina mātou la ngona. Le tā ua o lau lava o kamona. Whamanuia le whawhawhonga o rongo. Soso mai le au ona mai pa le whatawa. Me alu ma le mana no whingaro. Whatu mawina ai mātou. Se o I le aso I te whio mai ai. I lo lava suafa maru I superiso ma ole ma wala au whawhatei tuai nei. Amen. Tali tonu lea ua uma o na whawhero I atu le sunga I le. Awa. Ia nao na utoe whapai atu rava whapea I le suafa maru I le superiso. Ta lofa lava. Se mahu e te tala ina ai ni tātou le sona I le nei tai au. Loma e ono a lona whai upo e ono. O le tusi a le apostolo Paulo. Tusi mai koronito le tonu masina talu o na maumawai. E le malanga lona tonu o le apostolo le atu asia. I le tala inga o le finangalo o Yesu, le tua wana o Yesu e whaole nai. Mai leo le roma e ono alon whai upo e ono. Ua tātou I loa le nei nea. Ua whasātau o wina whakasi ma ia lo tātou tangata tuai. Ina ia whaumati ai le tino o le amsala. Ina ia le toe whakoronga ina I tātou I le amsala. Roma e ono alon whai upu e lua sipu mai tofu mai ua amsala tangata uma. Ua le o le vi inga mai le atua. Ina ua e anga sala ma o anga sala, ua fio mai Yesu Keriso e maliu mu whasataroina I rungo le sātau. Ina ia ta wami o tumuina oe ma e ala I le toto pa ia o Yesu Keriso. Ina ua e talia ina Yesu Keriso e a vea mo wari whaola e ala I le vai o le papati songa. Lea ua tānia ai no tātou tangata tuai. Ai tūlai mai ua vea tātou matangata fōu. O lea ua ia Keriso o le tangata fōu ia. O le mana onga o Yesu mo oe ma a tātou whatatari atu le whio mai o Yesu Keriso. Ia tātou wala I se o langa whaapa iaina. Whai mai lea o le mau tū o le tātou le sona le tai au nei. Roma suma le lua rona whai upu e lua. Whai mai, aua fōi tau te a mio whaatasi ma le nei na rolangi. Ai peitai a liwina I le toi fuata ina o tau loto. O lona winga I toi sila ma o baba ai I le loto. Langa whai mai whamtalanga la apostolo, aua tātou te a mio whaatasi ma le nei na rolangi. Aisia, ina I o tau su e soe, pe se a le fina ngano o le atua. O le fina ngano o le atua o le amio le, o le amio e maalia I lupa o le atua, ma le amio e ato atoa o le lei lupa o le atua. E le aise e tasi amio tonu, pe ato atoa, ua na o le toto I Yesu Keriso, ua ta uami o tonu ina I tātou. Lea ua tātou le lei ai ma le atua. O lono winga, ia tātou wola au na atu le atua. Ia tātou wola I se o langa whaapa ina. Wai mai leo le au tū o le tātou le sona le tai au nei.
O le mana onga po le finangano le tua, mai lana whanau po lana e kare sia filifilia. O le mana onga le tua, mai lana whanau po le e kare sia filifilia le tua. O ai nga toi, Ioane mo buaro fai upo suma lua fai upo suma tonu. A o la tonu na talia o ia, ma fa tua ilona suafa, na ia matu iai o lea manuia. Ia avea ina tonu, ma fa nau ale atua. Ele o le toto, ele o le tino, ele o le loto na fa naua. A o le atua la maia. O le taeao la le o le atato fasolo. O le ase mana onga o le atua mai lana whanau filifilia. God's expectation from his chosen children. Mai nana mai na mua le tato le sona le taeao. O le mana onga po le finangana o le tua mai lana whanau filifilia po le kare sia filifilia. Ia tātou wola i se o langa whaapayaina. A tātou whaatantari atu ni asu e fio mai ai Jesu Kristo. Aisia, e le whaamasinoina oe maa i mea o tele o tātou bau. E whaamasinoina oe maa e hana e tusa malawa amio. Mai nau tolo se tolu anu whai koe lima. O le nei, ia o tau whasi o tia o tau i tu tino oine ngalo lani. O le whai taana, o le ami o le ama, o le whamata itu, o le tuina nau le ama, ma le mata pea, o le ifo i tu pua lama lea. Put to death our old self. Ia whasiotia o tātou tangata tuai. Ia to e sea pe whasiotia o tātou tangata tuai. Oine na langa, ai ola se o langa whapayaina. O se o langa ususta ia Jesu Kristo. Awana tātou whasiotia pe to e sea tātou tangata tuai o lona winga wa tātou leto e mana tua wa ngaro lipo. Ai wa ola i se o lama whapayeina. Kalatia lua sifuru mai wa whasātaroina whātasi ma o makirisa. Apostolo Paulo. Ai o te leto e ola lea. A o ke riso no ola te tonu ia te au. O le ona foi o te ola i nei tino. O te ola i lava i whātua tua i le ano le atua. O le malofa mai ia te au. Ma foa ina mai o ia e whai mau sui. Lua konito e lima na whai kua lua sifuma i tasi whai mai. O ia sa le ai se ana sala. Au awea o ia ma sala. Ina ia whai oe maami o tonu i luma o le atua. Ina wa e taria ina Jesu Kristo e mea mo tori whaore. E ne to e whai ai oe ma mea sama. Whai mai whamtalanga tusi mai o le whanau o le atua e le whai a le ana sama. Amen. Paulo ia Efeso o fai koe whanfu lua e o le lufu lima whamai ina ia o tau a tō ese le tangata tuai o lo o waleanga e tusa marea mionga whaanumua sa soifua maola mo muhai e tusa mare tuna nau e whaasisea a ia tō e fuata ina manao tō loto ma ia ofo o tō le tangata whau wa whai e whau lenga i le atua. Whapewhea, i le ami o tonu, ma le ami o
whamau. O le whina ngana o le atua mai lana whanau, a e au auna ma o na aku le atua, ia to e sea le tangata tuai. Nea le tangata tuai. Ia tea ma o tou opu whawhiu marama. Ma le lotoa, ma le ita, ma le leo tere, ma le opu leama. A toa ma le loto leanga marama. A sila e le roma le tolu, su tolu e o sumalvana. O lo whamatala mai ai le uinga, ma le me whatusa ai, le tangata e soi fua i tolo e le kālesia, ma whai opu whawhiu. Mai e whatusa inga i le tunga mau. O se tunga mau o whamanga o la tau whai, e leo se upu o le atua. Ua o le ole o la tau lau whaiva. O yo la tau lau mutu le mea ona o le asipi. E whatusa inga i le tunga mau, e whamanga e rifo le leanga i luna. E oti ai le tangata. Whatusa inga i le ngata. O le ngata e ma ainu na lau whaiva. A o lau ifo le lau whaiva e iai le mea ona. E oti ai le tangata. Whai mai ua tumu la tau mutu i le whetu ma le opu whawhiu. Whai upu e suma liwa. Ua te mamana la tau vai e sa saa ai le toto. O le tangata e whelama wa i tutonu o le kālesia. E tupu ai le mesi. E le atia e le manuia o le kālesia. Ai mani le lepe ai le kālesia. O le la tau wana le oro pola ina ma le pupo atia. Ua la tau le iloa foi. Le ala o le manuia. E le iloa atu le ala o le manuia. E le ai lama so la tau matai. I le atua. Lua lotoa. Ai whaitana roma e lua ron whaiupo e walu. O lo whamatana mai ai o winga o le tangata lotoa. O le tangata e whina wale. Whai mai e ngā wai, e le ngā wai i le upu moni, ai ngā wai i le abi o le ama. Ai soro mua lava, le iutaia, a toa mare le. E le o le umi na lotu, a e o le lava ina ia whapa inga. Lotoa, e whinau pe o le whinau o le vane. E le whinau ni mea le lei ai le kālesia, ai whinau mea te tupu o le mesi. Ma le ita. Whai mai whamtara ngā tuspa i a e ita, aua nei ngoto le la o e ita mea. O le ita, o le whaamaya lea, o le mālo satani. O le arofa tu noa, e whaamaya le mālo le atua. A o nei ina tātou feita, o na tupu mai lea o le leo tere. Langa e loa le lei, le tangata ua ita, e ala le whina wana. O lona leo, wa e, ma le upu le ama. A o nei na e ita leo tere, o na sau mai leo upu le ama malama. O mea wanara, e koe mane ifu, e noe mane a. Se langa se ope. A o nei na tātou feita leo tere, o na sau ai leo upu le mawhawhau. Le agorita. Ai sea, a toa ma le loto le ama. Le ama o le loto, o le tupunga lea o le lea. Whai maina le mana onga o le atua mo oe maa le tae, o le whanau whiliwhilia le atua, ia te a ese ma o tau upu whawhiwhiu.
o le tangata o la polonga I lano o le ta ui o la nasara e a fua mai le loto. Ma le tangata o la sa o loto e ala I le whamamianga mai le mana o Iesu Keriso. Fa mai ele apostola le Kalesia Filipi wharam whai kuefi o le manuia foi mai le atua o le silisili lava I mea uma e manatu I aise a aua e leo ina ai o tau loto a toa no o tau mafofau I a Keriso Iesu. O le mafu ama na tātou te taro ai ina ia no fumau Keriso I o tātou loto. Efeso e luaru foi posul foi mai aua o lana ngā ruama. I tātou na whaia I tātou I a Keriso Iesu ina ia whaia ngā ruenga le nei. Na saunia na mua ele atua ina ia tātou sāu wadi ai. Rongo ina o tātou o ngā ruenga mamana le atua ina ia tātou whaia ngā ruenga le nei na ia saunia na mua. Ele ina ia whaola ina I tātou, a o le fuoro tātou whaola tanga, e ala I le taritonu, ma le whātua I a Iesu Keriso. Ele whaola ina I tātou I ngā ruenga le lei, ai tau ia oe le atua I ngā ruenga le lei oma, e te whaia moro wainga, ai maise ngā ruenga le atua, ua wala ina oe. Aua I te whiu o whia I mea le lei e te whaia mo le atua e whamanuia matau atu le atua I atua. Ai o le mea e loa mai ai, e fua mai ai o lo tātou whaotanga e ala lo tātou taritonu I a Iesu Keriso. E lei whaia I tātou ina I a tātou wola po longa I le ansana. Fai mai no le mai na lua o le tātou le sona le taia. O le mana onga le atua mai lana whanau ko le kale sia whiwhiria. Fai mai don't allow the works of darkness control your Christian behavior. Nono inga, aua nei whatanga ina ngā luenga le pōng sā e pūlea lo tangata au auna I atua. O le mea kasi a mea mapapu puni o tātou whāma le atua. O le amasana. Whai tau le Efeso e 5 ron whai upo se furuwha mai ia sue o tau po le a se whina ngano o le atua. Mai na whai upo supatas, mai na whina ngano o le atua. Aua tau te a mio whatasi mga ruenga le au ngāre po ruri. Ai le leo la tātou wā iatu. Te alang sa wami. Aua tātou te a mio whatasi mga ruenga le au ngāre po ruri. Ai le leo la tātou wā iatu. E a wā iatu le upo le atua. Mai o tuspa ia wa lama. E mai le nganga o le atua lea. E a wā ai. E a wā iai. E whaatonu ai, e whaapoto ai tātou, ina ia whaia le whina ngālo po rāni o tonu o le atua. In other words, as a Christian, alo ese mai a mionga, ale lo rang aisia, awa o mea mo whaia le pongi sā, e rātou ua mata ngālawa, o na whaalata nata ia. Aua ne I maua se amanoa e nofo maua I Keriso I o tau loto. Whai mai le Efeso e whārua se fumare. Whitu, aua nei tuuina. Se mea e mautu wane ki a pono I o tau loto, ai o tau matara. Ia kopo e whawhai po e whitu, o le mea lea, ia o tau ngā wai ai le tua. Ia o tau te tea, ia o tau te tea tu, I le tia poro.
ona sola e se ai leo ia te o tō. I ole ngā wai i le atua. Te tara, anga pongi, ma sua i le awhionga le atua, ona sola e se leo i te apo. O le whisile whapea whea le tātou ngā wai i le atua. O le maenga lona tonu o le tātou le sona. Koe mai, e whapea whea, set your mind on things above. Rau inga, ia o tau loto lawa i mea o i ngā. Ai leo mea i le rangi. Koro se tolu o le whai koe rua mai, ia o tau loto lawa i mea o i ngā. Ai leo mea o i le rangi. Ai sea, o lo i ai le ami o tonu, ai e suka riso. E mama, in order for us to set our minds on things above, we need to clean our mind. Ano ina e se tau ora whakamau tātou mawhawhau. Mai whatara na Yesu, amu ia e loto mama, a wāra tau te noa atu, le atua. Ora mana oma le atua mai ana whanau, ia tātou loto i mea o i ngā. E le mawhaia ora tātou i loa le leile manuia mare mata o whio le atua. Pe ale mamau tātou mawhawhau. Pe ale mamau tātou natu. Pe ale mamau tātou lutu. Amen. Whamaino le poto Solomon e whata o te whāno sumatou. Ia sili o na leo leo ina lo loto. I le leo leo ina o mea oma. Aisea, awa e tupu mai ai me a mio. A mio le lei, ma le a mio le ama. E sili o na leo leo ina. Iro ni a sufitu o na whai peiwa. E sili le wha ole le loto e me uma. Ma ua matua le ana lama. Po o ai mea te mawhaia o nei loa. E le aise tase sila fia lo whirangalo ma lo loto. Wana o le atua. Nā te sila fia me oma. O le mafuanga ngā whamai le e fiaso le tolu. Aro whai kua sfumo le ono ma le sfumo le fitu whamai. O te toa turi, Paulo, e ta talo. Ina ia fua ina antu ia te o tau rea mama pa ia. E wha ma losi. I lauso e fua ma lo wana. Mai non whai kua sfumo le fitu. Ia no fo mau te riso i o tau roto e whātua tua. Ina ia mawao tau, ma ia whama e ina i le rofa. Sistak e le mawhaiona e leo leo ina lo roto. Ma lo roto. Ai mawhaiona leo leo ina, pe awhai e no fo mauna ngā pa ia o le tua, i lauso i fua marawona. Ona mawhainea, ona mamau tātou mawhawha. O le vai mai wha, o le vai mai kumpuli o le tātou le sona ni le tai hao. Your attitude towards others. Ono inga, o winga wha alia, isi o uso a tangata po isi o uso a ona. E ala ino uso stai. Vai mai pete re lima no whai upo e lima. Ia wha pēr o tau tau le lea. Ia uso stai to ina, ia uso stai o tau umalama. O le tasi i le tasi. Ia o ofo o tau le loto mawa lalo. Awa e te atu le tua i e wha mawa lunga. Ai foi na mai na lofa tumo i e wha mawa lalo. Roma skumura wha kua skumura. Ia ngā tasi o tau manatu. Aua le manatu i me sisiri. A ia whewa i mai o wha mawa lalo. Au o le whaafia poto. Sila foi ngā runga le tua. Ua upa o na whaatura ngaina. Komiti awa, division, e karesia. E usustai le karesia i le division. E usustai le division i le komiti. E whapena foi te tonu o le karesia. O le whaife au, o le toea ina, o le tia kono. Se alanga sa wā. Langa e ai nisi taini, e wha pēna ines, e sini au nes.
ua le tu le tau ona tu a o tu e mana e whaia ia le tu tores. O le mea na e tupu ana nesi, o le ana mea ua tofi ai o e te tua i tono le kare sia por ngā nuenga le tua matua whai. Ai o le ki o nā mea ua, o le loto wha maura. Te alanga sewa. Loto wha maura. O na mawhai lea, o na usi stai letas, iletas. Christian attitude towards others. Romana tau ko suma lua na fai ko iva, fai mai. Au le fata ngā lofa. O le mana oma le tua mai na whana, au le fata ngā lofa, au le whanaka. A ia wha maoni lo lofa, inesi o uso a tanaka. Live in harmony with one another. Just that, le whanau whiriwhiria po le kare sia le atua, ia wha maoni lo rofa i le isi o uso a tangata. E te alofa atu i le atua mobua, o na e alofa i le isi o uso. Taua le tusi leo e fese. Whāro whai upo suma i tonu. Ua mai ai atu oe ma. Le mana onga le atua e soi fua maola ai. Le whanau whiriwhiria le atua. A ia o tau whianga le leia. Ia whe muti varelo o tau alofa. Ia whe whamanga roi o tau whapea o whamanga roina o tau e le tua i a kariso. A whaita tau te le whamanga roina atu. E le ma whai o na whamanga roina tātou e le tua. O le mana onga o le whiau o le whina mara o le tua mai lana whanau. Ia tātou wola. E si o lama alofa. Alofa moni a e le o le whatangara. Le whanau whiriwhiria le atua i le tai au. Wala lata le awhia mai o Yesu Kirisu. Wa e sia fia ma e mana malama le kare sia e mana malama le taimi wa e soi fua ma o wola. Ai o le mana onga o le atua mai gana whanau. Ia o tau whea ia e lofa i le tasi e whapero na lofa mai o le tua i lana. Mai lo leo tua le tātou le sona o tai haone. O le mana onga o le tua mai lana whanau whiriwhiria po lana e kare sia. God's expectation from his chosen children. Ia whasio tia o tātou tangata tuai. Aua nei whatanga ina ngā ruenga le pousa e pūlea lo tangata au auna. Ia o tau loto lava i mea o inu ngā. O tātou winga whaalia i le isi o uso au auna. Le whanau po le kale sia whiwhiria le tua o le tātou le sona na. O le mana onga o le tua o tātou whatatari atu le aso e whia mai anu tātou matai. Ia tātou wola i se o lama whapa iai. Aua tātou te amio whatasi ma le rora. O lau amio ma lau amio e whamasino ina i tātou. I le lami ma le ona e e le whamasinoina tātou i ni mea tele, o tātou maua pe tātou te whai, ai whamasinoina oima i laua, ma laua. Ia whamuia tele le tua i lau whakafoa, e le nei tai au. I le swafo Yesu, amen. Lo mātou ta māpa ia o le awhio le lami, o lo lawa mi inga ma
whaafutai e ia te maira malea e whaafahau. Whaafutai te ta mai no wanga lei maro walofa. Wa e awa mai a te mātou le nei tānau. E ala i lau upu po lau a whiong pa ia. Ina ia te ina alo rātou soifua ma mātou wola. Ma whātou mauina ai mātou ma whātou tari tuai. I le aso e te whio mai ai. Whamanuia le whawhifonga o lo hu. Whamanuia le au na teita. Asto mi papu pa tiara ma whanau. Se ia o i se toe tama o lau mānu e ngawa. Ia whamanuia le tue lau whawhifonga. I lo swafa man ma lo i su keriso ma ole ma wala au whawhitai tuane. Pe whaoa e le tangata mea le tua au tōko o tō whaoa mea. Au o tō whai mai, ia ea mea o mātō whaoa. O tō whaoa mea e sua iai ia o tō mea. A tōa mtaura, o matua whawhanarina o tō le humarau. Awa o tō whaoa mea. Ngā mea mea sua iai, ka o tō mea umarama i le whare tūha mea. Ina ia i ai mea ai lo whare. Mai o tō tofu mai a tea i le ni mea ua whetare me i ova wa. Peo te leto ina pupuni o le rangi mo oto. Ma sa tui manuia mo oto. Ina se ia sili o le tele. Tele lava i lo rofa maruanga le nei. Sa e whamanuia i lo nuku i le nganga yasu. Sa e whawai mai fo i o le ola mari marusi.
leo mato mawaitu petele o mato to watu o la wa ina ya le shua intana o le la o fio fa memore se e fa manuelo nu e tu sei la fofranga fa manga mai mato o Yesu o mato o le mato fa tai tuani amen. La
ni fu sapati o tātou ia i rofa maleanga le tua. Nā tōre, pwede nei o tātou ia ngai mawhi awa le tua i nei sapati. O le me umon, whaftaia le rofa le tua, tā rofa tua i sila mai boa, sila whafonga mai o tātou. A inga i pio na masani ai, na se lava i o tātou te tai, na whinga wene, ia ma tangata te tuatasi, ia fia le nganga ni tai au, ia o te whatalofa atu, tālofa lava, ia e lau ia le tātou au fia la rumai lo au, ia ngai tātou male, awa le atua le nei sapati, ia o te taitaina i tātou se te tala. Le whaititia le inga ma le whaftai le whamanu mātou te tuinatu le molau fia le nitai au. Ina upo whai o mai e tui teitai sawa le mai le soifua mo mātou ola. Le o mātou o lua sila whai le nitai au mātou mo fia o lo sapati. Wala tau sila mai mo mātou wawa atu. Mātou leinga tutusa e ala i le rofa maleanga le leo lau fio. Le whaititia leo le vi inga man whamanu, le nei tai au, le nei sapati, ina ua e tue momoli mai le soifua lo nuku mo mātou olo. Ia mātou te sa ili atu i lau fio, mātou whalomo fo, e se alo fina ngana. No fosao ni lo nuku le tua e mātou te whatali pe se a, tu whaanga mai le langi mai lau fio. Nei tai au le tua o le atu, ngā ngasai mātou te manau nia lava lo so swani mo lo pai mai, e ngata le whaafonga so mātou aina, e mese fwoi sa mō whaafonga mai so se tafa. O le nei laro langi o lātou soi fua ma no fwai, mātou wau mawai. Ia ai sili ona e pai mai le tua, whaunga aina le mea whai ngā luenga vai man whatau wa. Ina ia mawhai ona manino le whi awa lau fio i nei sapati. Sao nia whatasi mātou le whamoemoema, i le langi male ola wa e sao nia. Nā futa maita mai le ni tai au le ni sauninga, i lona amtaina se yo i na whaiwina, tu mawatu le vi inga i lau fio. I lo lawa suafa man malo Yesu Keriso wole mu whaftai atoine. Amen. O le awa le tua le ni tai au le a, mawa mai le tusi o Kolose lona mtau koe tolu, ia ao lona whai upu e lua sukuma le lua a iatu whai upu e lua sukuma le wha o te whaitawina e whapenei. O tau polonga, o tau auauna, ia o tau whaalongo i mea uma i o tau matai i lale tino. Aua nei whatanga auauna, whapeko e whafia i tangata, a ia whaia male loto whaamaoni, o loo mātatau i le tua. O mea malawa tau te whaia, ia whaia ma le loto, peise iwa whaia i le li, ai le o tangata. A wāwo tau i loa, e maua e o tau mai le li o le tauni, o le tofi lea, a wā ua au auna o tau i le li o Keriso. O i nei o tusi lea, le apostolo mo Timoteo, e wha malosi ai tusia mai i Roma, e toi apoapoa, ma toi whamanatu, i le aupa ia po le kalesia i Kolosi. Ina ia lātou i loa le leili fina ngalo le tua. E le ngatara i le taupu le tonu. Le aua, wa apoapoa ia i le apostolo. A mata man whai ua sumale vanu, whai mai o tau fofine i o tau susita i atu, ia o tau lawatane. O le wāwha whea ngai ai o le tane, ma le avā, po le avā ma le tani. E ao o na usi tai o le avā i lana tani. E whapena fwoi le tane i le vā ma le avā. Ea, e te tau o na lofa le tane i lana avā. Wau mai fwoi o le apostolo, le vā whawhea ngai o le tamā ma le whanau. E te tau o na whaalongo le whanau i mātua mo lātou tamā. Ai whapena fwoi i tāne te tau ona, auani whaono atu ia rātou whanau. O na o mai loa le whai upu le lua suma le lua. Le au mai ai awa le tua ngai atu le whai upu e lua suma le wha. Whai mai loa leo le apostolo. Mo o le wha mtalanga le apostolo.
i le whawhawhia ngai o le tangata au auna po le polonga. Ma lona matai, lea lai whai mai ai le mau o le tai aule ne. O tau polonga, po o tau au auna. Ia o tau whaalongo i mea uma i o tau matai i lale tino. Sila fia ma mau e le apostolo. E le mawhai e le tangata au auna o na sila fia ma vai atu. Au auna atu le tua lai le lani. Ai o sila fia le apostolo. E iai matai. E iai o tai. E pale fea ngai ma le tangata au auna. So le fea au le tua le tai au le. O loo whapitoa mō tātou uma lava. O e wa tā ua o tangata au auna. Po tātou o tangata au auna. Ai whamatala le apostolo. O le tangata e polonga. Whamai o tau polonga. Ia o tau whaalongo i mea uma i o tau matai i la le tino. E iai o tai o tau fia e le tua. To tonu le ka le sia, to tonu a iwa. To tonu o mata ngā luenga ma ngā luenga au au. E te tau le whaalongo i ai le au auna. Aua nei whatanga au auna. Whapei o e, whawhia fia i tangata. A ia whaia ma le loto whamaoni. O loo mātatau i le tua. O lona winga, o le au auna e whaia na ngā luenga. E whapei o lo whaia i le tua. Whamitala whai po lusu ma le tonu. O mea uma lava tau te whaia. Ia whaia ma le loto, peise i. Peise i ua whaia i le ri. Peise i ua whaia i le tua lau unanga. E ui lava le tangata o lo whai ma taitai. O lo whai ma matai. Ai whai mai whamtalanga le apostolo. Peise i ua whaia i le ri. Ai le o tangata. Ai sea, ina ua e sila fia ma tātou loa. Tangata au auna. Ina ua tātou loa o tātou au auna. Ai sea, au au tau i loa. E maua e o tau. E iai o tātou kaui mai le atua. O le ara kaui. O le tofi lea. Ai sea, au ua au auna o tau i lea lini o Keriso. Tātou te leo au auna i se whaiwhi au tulong. Tātou te leo au auna i tangata. A o le au nanga e whaia. E whaia e whape i. E beisia i o whaia i le atua. Ai leo tangata. Ona whautuina leo whi au le. O le launga le neitai au. Whautuina e whape nei. Au auna beisia i ua whaia i le atua. Ai leo tangata. Ea? Whai launga. Mai la tō uma ma whaia na sila mai le neitai au le ngata le aimo le atua sa moafo. Whafonga mai le neitai au ma la tō sila mai. Whai mai le atua le au le atua. Au auna peise i ua whaia i le atua. Ai leo tangata. Au auna peise i ua whaia i le atua. Ai leo tangata. Vaena mua o le whiau. E lua ia vaena le whiau o tai au. Ni te lem na e whau tumi. Na o le lua lama ia vaena le whiau. O le vaena mua la. O le au auna leanga. Au auna leanga. O na au maino leo le au auna mua lea. Whai mai o le au auna e whakanga au auna. Whai mai whakalanga le apostolo le tusi lava lea tātou te iai. Kolose le tonu. Au lona whai koe mosu male lua. Whai mai o tau polonga i o tau whaalonga i mea uma i o tau matai. I la le tino. Aua nei whakanga au auna. Sila fia le leia le apostolo tutono o kolose. E iai tangata e au auna e whakanga au auna. O lona winga e le au auna ma le loto atoa. E le au auna ma le whamaoni. Ai au auna e whatanga au auna. E whafōlinga le au unanga. Mafo anga nā. Toi whamanatua e le apostolo. Au pa ia i kolose. Au mai le neitai au le aima o le atua. I tātou uma o mawhaia na tātou maua whiau o le atua. I le neitai au. Mai vai na mua. Le au auna leanga, au le au auna e whatanga au auna. Sei longa e au auna i aina me manao i ai. Ai a le maua, ai a le whaia me manao i ai. Wa le toi au auna. Whatanga au auna. Ai whai mai whantalanga mātai. Iesu tuso mātai o lusu ma le lima. Au lona whai upo e lusu ma le ono. O le whata auto i le matai mana au auna. Ina ua whai mai matai mo uma na tuwha o tāleni
i le 5 ai wa foi mai matai au le na ave ai le talenge tasi fai mai wa foi mai matai fai mai le ona wa lo o le tangata fai na ta e te sele te le luluina ona tali tu ai lo le ona matai me ona tali tu ai le fai ko lu smole ona tali tu ai le ona nani wa fa pe atu ya te ia le au na le ngai male pa ye fa fena loa e fatanga au na e pa ye ele fai male loto ele ai se fa mau mai no le fa ko tolstu ele fa longo i lona matai ono no winga le au na ele fi fa longo i lona matai e fatanga au na au na ele fa longo i lona matai ai foi mai al tu so e fe so e ono lo foi ko lima o to polonga i au to fa longo i au to wali i la le tingo male matau male matete i le fa maoni o to loto pese i wo fa longo ya Kristo no fa ya tu e longo fia ma fe sili foi le nai le taia to fia i tatou oni au na e fatanga au na mua ole au na e fatanga au na ai foi mai mai mua au ne fatanga au na ele fa longo i lona matai ele fia fa longo i lona ali i le tino ai foi mai da popo inga le apostolo ya Efeso o to polonga yo to fa longo yo to ali i la tino mal matau mal matete i le fa maon yo to loto pese i wo fa longo ya Kristo mo le mau e foi tu so mo Timoteo e ono alon foi mo mua fai mai o polonga uma po au na o i lalo le amo ia la to manatu e tatau o na ava i la to lava tatau o na ava i la to lava matai ina nei upu le angaina le suafa o le tu ta ua le upu le nara tātou o au na po tātou o polonga e tatau o na ava i o tātou matai tatau o na iai le ava e ava ai ma au na ai ma respect ai le o fai ma o tātou matai fai mai tātou uma o i lalo le ava ai sea wa iai ia le ngā luena o tuina mai le tua ia te tātou o au na wa iai le tiute wa iai le tofi na o mai le tua fatusa ino le amo le toi fai ai se tātou roto ai wa fai al fina ngalo le tua ai sea le amo o tātou o polonga o tātou o au na a Keriso o le amo le ata o le ngā luenga o wha e tu e le tua i o tau tau au mo tātou ua ina i mawhai o na tātou ngā lue ai o le alawa tofi ma le tiute ma o tātou wala wina mai le tua au tātou mo i lalo le amo ia lātou manatu e tatau o na awa lātou lava matai aisea ina ne upu le anga ina le suafa o le tua a o na le leile unanga e maua luna se vi ima o le ai a wha le tonu le wana e upu le anga ina le suafa o le tua tātou o oma ma fuanga fa mai le apostolo titolo no tau pe bua no foi puiva a popo yatu i polonga ea ia usi tai i latou i o latou lava matai ia latou tau mawhai na whaafia iai i mea uma lava aua nei whaatau upu iai taua le upo le apostolo whaafia whaapefea e whaafia o tātou matai e ala no tātou whaalongo ma whaia usitai o tātou matai e leo no i lātou au me uma tātou te whaia ono le tua tātou o nanga e whaia ono le tua e o tangata whai mai e whaafia sina fia o le vāle o le tamamana na whānau o loa tani e sili o na usitai mai ma whaalongo mai na upu e te fia iai ai a le whaalongo mai ai a le usitai mai
i le mea lo e manao, te le fia fo ia. Te whātua na, ai whape nā le wingo whakatalanga le apostolo. O tātou a bea mauna, tātou a whaima poloma. Ona o le whina ngalo le atua e leo seisi lama mea. Ona o le atua malo le whina ngalo. Maia, tātou tau na whai, whawhia i mea umalava. Aua nei whātau upu ia. O nisi e tangatau auna. Ia tala noa mai le mtai po le taitai. Ia whinau atu ai fo. Ia tali upu atu ai fo. Ma o ai ina bebesi. Ma o ai ina misa ma le maua se maafutanga. Ma le maua se whiawhani eise a. A lewa mai whiaua le atua le tai au. Mo tātou o e ua vea ma au na keriso. Ea, o tātou te whātau upu iai. Tātou taitai mo tātou matai. Ia tātou maua o le anganga le usitai male whanau. O le au na e whata ngā au auna. O lona winga e au na e nāna whatau lu. E au na e leo iai na lotu. Ai ngai lua. Vai ma mua lava le tātou te egi au auna lea. Au leisi na au na lea te mana au. E a na le mua lava au na ia whamatala i nai le au auna lea. Lea lava i tātou tusi, whai mai le whakatalanga le apostolo, whai upu lava lea nusma le lua. Whai mai i au tau whaalongo i mea uma i au tau matai i la le tino. Aua nei whakangā auna, whai ngai lua, whapei o whawhia i tangata. Au auna rona lua, o le auna e whawhia i tangata. Nā tātou whasolo ni tātou manino lea. Whawhia whapei tangata. Galatia mua lona whaipo skulu. Awa o te whaaviavi ea i ona po nei tangata. Po le atua. O te saili ea ina i au whaafia i tangata. Whai mai no leole. O le tali ale apostolo. O toi tali lawa le fesili. Le fesili ai i ale apostolo. Awa a whai no whaafia pe tangata. Po ua le whai au ma au nā keriso. Ea? A whai ana o whawhia pe tangata. Po ua le whai au ma au nā keriso. Whape wheo na whawhia i tangata. O le au na fo i lea e wa ai atuare matai o lae. O lae ia i lea na sala lae whai lea o. Ai le ma whai o na tala noa ia. E le ma whai o nā pōpua i atu iai. Pea whai o se au na e mā losi, e whamoe moe i hai le kālesia, a whai o se au na e lima mā losi. E whesosoani mā losi le tulitino ngā mea le atua, ai o lo whai e se ana sala, e le ma whai lai, e le matai le apo le taitai, o na tala noa i hai. A wha anganawa, whai noi e le apostol, a wa a whai ana o whawhia pe tangata. Whawhia, aisia, nei te uaita, na le toe maua leo le mele ma nao. Nei te uaita mai, ona vai leo le kalesi. Ona le atoa leo le tusanga le kalesi. Alua mai le awa le atua le tai au nei. Kona whai ato tātou uma lava o auna. E o lava i taitai, mamatai, o ai lava i tātou, ta ua i tātou o auna. Alua mai le awa le atua le tai au nei. Wā whai rau whawhia pe tangata, o ua le whai au ma au nā keriso. O lona winga, e ta taua na tala noa iai, e ta taua na whautua i le tangata o lo whai lea sala. E le ona o le whawhia tangata, ai tau iai tangata le leama lea sala. Le leama o lana mea o lo whai. E a whai eita mai. Io nei loa le aila. E leo se au na wha maoni e keriso. A whai ai le te fia. O nei loa e leo se au na usau nia mo Jesu Keriso malonu whingana. Au tātou uma o au na, tātou te loa lei whingana le atua. Le whai mai e le te tau na upuleanga ina ai le whingana le atua. Ma tau wa lea ai tulonga. Le ngā ruenga le atua. Ia tātou o au na.
Mai lo leo le, mo mua te saloni e mua lon whaikoe whamalini. Ai peita, whaapeo na tatau fina ngalo le tua, na te tuina mai a te mātou le tala le lei. Le whiau na tuina le wa apostolo, e whaapea foi, o na mātou tau tala tuai. Le whiau lama leo wa mai a te tātou, leo whai ngā ruenga le tua, o e wa whai mataitai te tonu e ka le sia. Tau tala tuai, e leina ia fia mai tangata. E te tala noa atu ai, mai whaamalosi atu iai, ma tau atu iai le whina ngano le tua, i le tangata wauna. E leina ia fia mai tangata, ma whaafia tangata. Ao le tua, ta ua on fia le tua. Whamai whaamtalanga le whiunga le tua, tātou tamo whai a vei tātou. Ma e fia ma yele tua. O le whai ngā ruenga i le aise me mahan. Ai nā te ilona vai tonu le whionga le tua. Tau ma whai na ia whafia le tua e leo tangata. Pai mai no lea. Aise a. Lea o le tofo mai i o mātoloto. Lea o apostolo. Lea foi pao mai e tofofonga. Lea whai ngā ruenga. O whai ma taitai. A wā mātou te le whai lama se upu e whaaviavi ai. Whaaviavi pe whaavivi atu ai. Whaapei o na outou loa. Pe whaia se ufi o le manu. Sila fia e letu. Le mori maua le apostol. Mātou te le whaia lama se upu. E whaavivi atu ai. Lona winga e leo se upu e whaafia. Whaanene e ai tangata. Ao fina ngano le tua. E ta tau na ta watu le wauna. Ia i loa hai e le wauna. O lo whaia le amsana. Le angan le lai whare. Ai whai hui o lai wha kōri uri ma se tasi. Ia ai tau watu ia i te aua le atua. Ina ia i loa le tangata pese mai le ansa. Wha peio nau tau i loa. Pe whaia se ufi o le manu. Sila fia i le atua. Rona winga i le eise me ufi ai. Te tau ana tau le ansa le rona i mo. Wha i loa atu le fina ngalo le atua. Le anga lewa o mai whaua le atua tai ale ne. Whai mai, o le au auna e whaafia i tangata. Ao le au auna le ana. Vai ngai mo mua le whiau te ana. E ha le au auna le ana. Le ngata o le au auna e whaatanga au auna lua. O le au auna e whaafia i tangata. So, tātou whiau te ana. A mai lua leo le vai ngai lua le whiau. Pena whakana le lua lava vai ma le whiau le tua te ana. O mai lua le au auna le lei. Au auna le lei. Whai mai le whaamtalanga le apostolo. A ia whaia ma le loto whamaoni o lo mātatau le atua. Mai no leo whai koe losu ma le tonu. O mea uma lava to te whaia ma le loto. Pese i ua whaia i lene, ai leo tangata. O lona winga, o le au auna e whai ma le loto whamaoni. Whapeile mea o le au auna le lei, au auna e whaia ma le loto whamaoni. Ioane lesu ma le lua lonu whai koe losu ma le ono. Mai le atua, mai le ni. A fia au auna mai se tasi ia te au. Ia muli mai o ia te au. O le neo te iau, e iai fo i la o auna. E a au auna mai fo i se tasi ia te au. O na vi ia lea o ia e le tamana. O lona winga le au auna, o le mea iai e sukeriso, e tatau o na iai ma le au auna. Le ale winga o lea whautala. O lona winga o le mea iai. Iesu te riso o le mea nai. Tau ana iai ma le wauna. Tātou no le leia o Iesu. O le matai. O ia e. O le matai o le sāpati. Po ia e ona le sāpati. Whai mai tusio o ngā renga i whā. Anona whai upo e supo le ona. Mai o le māsanga Iesu e arusu nako. I le aso sāpati. Ua tū fo i o ia ma fola. Ma la unga atu. Ele alu nari Iesu sāpati le astona. Ia e anu au auna le ua Iesu. A whai mai ni whaamtala ngana. A le whionga le tua ma le awa le tua le tai ama. Whai mai o le mea iai Iesu e taona iai ma le awa. O rono wingo o tātou o au auna. A whai o tātou o au auna wha maona. A le atua e tatau na tātou muli ia Iesu. Whia lava le mea iai Iesu. E tatau na tātou ia. Ai le mo whai o le tātou tū wha loto lua. Whai mai atu so mātai o ono lonu whai perusu mana wha.
e le ai se na te mawhia o na au na ia li e toa lua, ai sea, awa ino o ia i le tasi, ai alofa atu le tasi, a leo lea e whapipi atu ia i le tasi, ai wha lea o mai le tasi. Mai lo leo whapitala na Yesu, tou te le mawhai o na au na i le tua, a toa mamama. E le mawhai o na tino lea mea o le au na i le tua a toa mamama. Ai fai mai whakalanga le tua le tai au, mawhi awa le tua. E le mawhai o na tātua au na i e tua e toa lua, o li e toa lua, ai sea, ino nei le tasi, ai whapi atu le tasi. Pea lofa i le tasi, ai whalea o mai le tasi. O lona winga o fina ngano le atua, a whai o tātou lole lei Iesu Keriso. O le alio le sāpati, e tatau le tātou iai fui, whātasi, o tātou au auna, e tātou te iai whātasi ma Iesu. O lona winga, e le to iai lani au auna, whāroto roto lua. Pe alu i le asusa, ai tasi le fina ngano le atua wau mai le tai au le mo tātou au auna. Tasi le atua tātou te au auna ia. Le atua e ona lona sāpati le tātou te. Le atu sia le whioma pa ia le atua. Maua a mai. E whai loia te tātou. E ona tātou iai le tai au sāpati. Whaftai. Tātou umalava o mwhai. Ona tātou whili. Tātou te au auna i le atua. Le atua le na whai e tātou. Le ona le sāpati. Ai leo seisi lava atua. Tātou te leo au auna stangata. Tātou te leo au auna ia pā ala mo nasa. Ai tasi le atua. Tātou te au auna iai. Ua nao le atua foa. Lena ia whaia rona sāpati paia. Lea tātou te tāpua iai le ritaya. Mai loa leo tuso mātai o lusu le lima. Whawhea nei loa o se au auna whamaoni. Kei o lusu le lima o lusu o lusu le tasi. Fōi mai matai. Ai, mai ale, au auna, ai tāleni le lima. O isi tāleni ia o maua mai. E lima fo isi tāleni na o maua mai. I tāleni na au mai matai. Mai loa leo matai. Ona whai atu ai lea o lona li ia te ia. Ua le leia. Le au auna le leia ma le whamaoni. Ua e whamaoni i nai deiti. O te tōwhia e pule i betele. I nā whale mai ia i le fia o loa ni. Nā le mā nei o le meo le au auna. E au auna ma le loto whamaoni. Au auna ma le whamaoni. Au auna le ia ma le whamaoni. Mai a Iesu Keriso. Mai a matai. I nā ulu whale mai ia i le fia o loa ni. O iai le whamoe moe o le au auna whamaoni. E iai le langi ma le ola e whapa. O le isi la au auna le leile. Au auna i mua ia, whaimai o le au auna e matau le atua. Au auna ma le matau le atua. A ia whaia ma le loto whamaoni. O lo matatau le atua. Rona winga e pitau, ia tātou. O e o whai ma au auna Keriso. E whaia ma le matau le atua. Ma fuangana fa mai tuso salamo o tosu manufi. Mamaia, e tō lau wapi a ngeno i oa, e si o mia o e matutau i a te ia. O sila fia o tangata e matau le atua. E au mai le atua, a ngeno mai langi. E si o mia ai, le au auna e matau le atua. O ino so se mea tātou te o iai. O mai le tua na ngelu sisi o mia tātou, pui tātou, leo tātou, o le afu ni mālosu sa whama. Leo tātou whtau iai nei. Lai so i fua le tua, whai mai au mai le tua. Mai le tua na ngelu, sisi o mia tātou, au te pole te whai so tui. Leo au mai whi au le tua. Tātou te matatau ai le tua. Ina ua tātou lole leile fina ngalo le tua. E tui le tua, e pule le tua. A fua na tātou au auna ma le matitau le atua. Ina ua tātou lole le atua. Tātou leo sta i lea i le whamarsinga le sama, le amataina maina, o le
whamaruinga o le tausinga o le asa, e ua amata mai tui. Ia, o le whiau mo tātou umalawa. Au nai matau le tua, au nai loa lea, le ua mai eni, lana ona taitai. Ia le, apopo inga mo le, a inga o le tua, mo le whanau o le tua, tātou au nā le tua. Ma whangana whamai mo mua pēn te ure rua o le whaipasumare vana. O tau awana, i au tau siusitai, ma le matau malawa. Ma le matau uma i au tau matai. Awane ngatai, i e anga le lei mai a malu. A o e a mio pa a afo. O lona winga, o le tangata, o le au nai matau le atua. E le whai lona tangata. A whai mai e oa, e le ngata tangata anga le lei, e le ngata i e anga le lei mai a malu. A o e a mio pa a afo. O lona winga, a mai whi le atua. E le whai lona tangata le au na le atua. E le wa ai ai pe whale tonu, po le ar whale tonu, pe a mio pa a, po le ar kai na mio, e a mio mai e matai, po ai lama i tangata o le tōwhia le atua. Au tātou e le whai lona tangata. E o susitai ma le matau uma, ai sea, ino ko tātou loa. Ai sea tātou te, te o susitai ai o tātou matai, ma tātou matatau ai o tātou matai. Leo no lato ai ono le tu. Mea uma tātou te whaia. Whaia peise i wa whaia i le tua. Ai leo tangata. Lau na. Po ai la mai te le whai no tangata. Mai loa leo tu so mariko se fulu ono whai po e whasu ma le lima. Awa whai o le atali o tangata. E o lava ia Yesu Keriso. E a Yesu Keriso. O le na sau o ia. E le sau o ia ina ia. Au na tangata ia te ia. Ai peitai, ia auna o ia ma fōwa, ia tūra na ola. O le tō miola e sui ai tangata e tō tene. E lei whai longa tangata, le fio mai o le tua. Ma auna, whai mai Yesu Keriso. E lei sau e auna mai tangata ia te. O ai nā tātou. Tātou te whai longa tangata, ai le ano le tua. Whapena alufa mai o le tua le lalolanga. E le na o tātou tangata ni le lei po tangata, le lei no tangata nga malu. Ai o le lofa o le tua, whai mai whamtalanga le whionga le tua, o le tua e susuru na la. Tangata le lei tangata le ana, e a lofa ai le tua. Tātou, e le te tau na tātou, tātou o ona, e le te tau na whai longa tangata e tātou. Ai e le tātou vai, e a whaitei noe a mi paa. Alena mai fe awa le tua. Tala doa i inu tapu iai, le leanga o le asala lefa, le leanga o lana amio lefa. Tātou te le whawhiawhia i tangata. Ia tātou te whawhiawhia, whaiwhina ngalo le tua, whawhiawhia le tua. Ina i whiawhia mai le tua ia te tātou. Tātou o e o whaima wauna. Ai peita, ia auna o ia, Fua ia tu lona soifua po lona ola. Tō ngiola e sui ai tangata e tō tene. Au o nanga le tu. E oa ia Yesu Keriso na sau e au auna. Whaia le whaiva o au auna. Mai loa leo tusio malaki e tōru o lona su. Toi pos mare waka. O no utou toi. Loa lea. Ese le ami o tonu. Ma le ami o le anga. Ese le wa au auna i le tua. Ma le wa le au auna i a te ia. Au e te pole o e lista ngata. Tangata o lai whai ale mea ruto iai. Ma whai ale mea e fia iai. A oe maha e tātou te whai ale mea le whaiva o auna. Auna i le tua. Ma whai le mea whina ngalo ai no tātou mutai. Le na ia wala wina ma tō fia i tātou. Aisia, ina wai e sila fia ma tātou loa. Ia i asu. E se le ua au auna i le tua. Ma le ua le au auna i a te. Auna tātou le tua. Tātou i loa le lei. Le sāpati o le tua. Tātou te au auna ma le wha maunga. Aua tātou te pole fua. Tātou uso lai lei. Tau sia sāpati paul meo tātou wala rofa i.
Ma whaailoa iai, ma tau iai fina ngalo le tua. Ai ai ale asu, a whaia. Ele no whaio na li liu mai. Ma au ana ia Yesu Keriso, ma usitai ia Yesu Keriso. E tusa le tau singa o lona sabatu. E ai le asu i loa le le iai. Le na au ana wha maoni le tua. Ma usitai ia Yesu Keriso. Ma le ua le au ana ia te ia. Au ana le le i, whai mai ua nofo ia i lano. O na wala awa tu le ai le toa tina mafulu. Ma le toa lua ua whetala i atu ia te la tau. A whai e fia mua se tasi. E a vea o ia ma muli. I tangata uma. Ea? A whai e fia mua se tasi. Whai mau auna i tangata uma. O luna winga o le ana i le pule o le tautua. O tātou. E a fua o le tātou iai. Tātou malawina tātou e le tua ma tātou loa. Le fina ngano le tua. Ina ua whai tātou mau auna. E iei le aso. Tō fia i tātou e whai ma pule. Pule whapewhea. Whai ma tuku whātasi i le langi ma le ola e whaanga. Au le tua po tātou. Au auna. Le ana le pule o le tautua. O le ana le manu mālo. Au auna. Ngā lue. Au auna e whai ni whina ngālo le. Aisea, tātou te iloa le lei. O au ngā luenga, ngā luenga. E iei lesa muli mai ia. Le muli mau e tuso whaalinga. Sumari whaaro na whai po sumari tonu. Nau whaalonga fwoi le leo mai le langi. Ua whapea mai ia tea. Ia e tusi. Am ia e woti. O e ua oti o i le alingi. Ia mata i nei ana po. O lea lapa u wheta laima i ele nganga. Ina ua lātou mālo lo. Ia lātou ngā luenga ti ngā. Tangata au auna. Tangata e au auna male ti ngā. E i lole leino na wala wina. E le whaafiti. I le au nanga i le tua. Pai maia. O a lātou ngā luenga fo. E muli i a te i lātou. Sila fia i eles. Tau wia i tātou e le tua. I lau ngā luenga. Ma lau au nanga. Au nanga o lo whaia i le tua. I e eles o tātou te. E fia mai Yesu. Le whai mai e tātou mau tū. Whai pēr sumari whaa. A wāro tō iloa. E maua e tō mai le li o le tau. Le tau. O le tofi lea. A wāwau auna. O tō lea li o Keriso. I ei le aso i tau wia i tātou o auna. A le ana i pule o le tau tua, o le au auna. E iai le aso i tō fia ana. E whai matupu whātasi le langi ma le ola e whaanga. Ma teio e usuma lima. Tala mana lama ma tala masa. Mai, ina ua avatu e le tua o tā lengi. I au auna e tō tōru. Mai lo leo o tō e fōi mai matai. E ato le fio mai o Yesu e mai tau i a titato. Mai lo leo Yesu. Mai lo leo matai. I anaua. Le au auna le le i. Mane wha maoni. Ua e wha maoni nai meitu. Tō fia o e pule i mete. Mai e ale tau i le tua. I nā uru whale mai ia. I le fia fio o lori. Tali a mai e matai. Mai e Yesu Keriso le aso. Fio mai a Yesu, a mai le tau i a te tātou au au. Mai lo leo le, lua au le tua te au na leanga, ma le au na le lei. E ale au na leanga, e au na leanga, ma le pai e potosiku. I au tau tu lia foi lea au ngā le pauliuli i thofo. E iai le tau fai tangi au e, ma le lili vau nifa. Talo fai. Au na e leanga, ma le pai e. Mai leo tua fi au tai au ni, le lua lava vai. Tātou au na le tua. Tō fia i tātou e whai mau au na. Lona whai atu. O tātou uma lava o au na. E o whai atau lea, o le whai fi au. Le tu atu tai au ne. O hau fōi o leo au na. Asia, e le ise tasi e nofo sona na fōa vai vai lo loa. Tātou uma lava nā lulue. E o lava leo whi ngā luenga. O lo ngā lulue. O tātou au na Keriso. A lewa mai whi aua le tua mo tātou le nei tai au. Aua nei whatanga au au. O na leanga. Se aua nei whatanga au au na. Au na e.
Se longa e vai atu tangata, ila na ona. Se longa i aise taitai, o na whai lea. Al fasili tai au, o le ana umi au auna. Au auna se ia o ai le oti, se ia o i le aso e fio ma Iesu. Aisea, lea ngā whatanga au auna tātou. Au lo nei le fia, ia wa uma fo na le una. Au na le malia lo loto. Ia, se tala whai atu. Ia ona, wha uma fo i le na le una nga nea. A le wa malifi au le tu. Au a ni whatanga au. Le ngatai lea. Le si au auna, e whawhia i tangata. Tau na tātou, alo lofa i o tātou uso. E tau i aile a sara. Ina ia lātou i loa le leile me te tau na whai. Aisea. Ina ia iai whaatasi tātou le ola e whaapa. Leisi au auna le lei wha mai au auna. E whai ma le loto whaamao. E whai ma le loto whaamao. O lona maalosi. O lona oma atoa. E au auna i le atua. Le ala umi. Au auna se i o le oti. O le afa le mafu anga ma le wha moe au auna. Ia iai le langi ma le ola e whaapa. O le purpose na la o nanga ma la o nanga i le atua. Ina ia tātou iai whaatasi. I le langi o sa mia e le atua. Ma le au auna monu. O le au auna e whaia ma le mata. E mata i le atua. O lana o nanga e mata i le atua. O mea uma e matau i le atua. E whaia e peisa i ua whaia i le atua. Mai lo lera au le atua le tae au auna peisa i ua whaia i le atua. Ai leo tanaka. Ea? Au auna peisa i ua whaia i le atua. Ai leo tanaka. Ai sea, a tātou whaia loa le au nanga tangata. E le aso ita mai ai, ia te oi. E le aso te le fia iai. Ona uma loa leo la ona. Fua na tātou mano rusi ma tātou tu mau. I leo kumoni a le atua. Ina wa tātou loa. Lea uma tātou te whaia. Au o nanga i le atua. E whaia pe se i ua whaia i le atua. Ai leo tangata. Whamuia le atua i leo whaafunga le nitea. Alo whaia te tāle whaina e whi awa le atua. Ia la wala wa fio le atua. Whaafitai le atua le neifi au o toi whamanatu e i mātou o ewa. Whai mau auna mo lau fio. Maua e wala urina i mātou le atua. Mātou te au auna atu i atu o e ma whai no whina. Mātou te tālo le atua. O mātou i loa, mauti loa i whi au le nitea. Nā o le au auna le leile i ailo mātou wha moe moe. I le langi ma le ola e wha awa. Tālo le atua si whamanuia. Le whaafonga la ngā renga o au. A meriso sā mo whaafonga. I le neitai au e tuso lau whia. Tālo i lau fio i tofu sia i mātou. Whaamanga le lei. Mai se le atua whaala i a wina i mātou. E ala i lau fio pa ia le neitai. Ina ia tupu pero mātou i lore lei o lau fio. Ma mātou ngā lulue au auna i ate oi. Se ia o lava i le aso i kia fio mai ai. Ma whaamanuia i ate i mātou. Mātou iai whaatasi. I le langi ma le ola e whaava. Ia vi ia lau fio tu mawatu le vi inga i lau fio. Nei maso malava i o e whaava e whaava